Agar ɛn ci ben kɛ mi tɔt go̱o̱r ɣöö bia liŋ gɔaa. So mɛn ɛ video tɔt ben mi ti nhial mɛn nyɛ guic. Riɛw jɛmɛn kɔn ɛ te Jubɛ. Mi ci nɛy bun wa wal kɔl a wal ɣɔ̱th. Ɛlɛ wäl bä rɔ lɛ ɣä rier nhiam ran. Ci ma liay nhiam. Kɔn nɛn diɛw jɛ video mɛ nɛ mɛ lɛr mi wek kɛ nɛy diaal la mɛth wal. Ti ni rɔ diɛm la mɛth pɛ wak ni cikɛ math wal kɔn kɔn. So yɛn nɛy la mɛth pɛ wak ni cia nɛn nyam mɔ ta̱a̱ ci tɛcɛ. So mɛn ila luek rɔ̱dun tɛmɛ ni kä buc a bi̱i̱ni kun wän kä ŋa̱n kiɛn dee buɔl buɔl kɔn ni rɔ̱diɛn jak kä ɣöö bikɛ rɔ̱ jak kä män män ni ɛ kɛn män ni rɔ̱diɛn jak kä ɣöö bikɛ wa̱a̱ cuŋä. Ɛ kän kɛ ni li̱w. Luek rɔ̱dun nɛmɛ jɛn math wal, nɛmɛ jɛn solution wal mi kui̱ yɛn. Kä la raan jiɛn ɛ la ɣöö kui̱ bi jiɛn kä level mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Puɔ kä level mi di̱i̱t mi ci luɔ̱ŋ puɔ̱ny ni ɣä kap. So ɣaar nɛmɛ mɛn kulɛ na gɔɔy dee ɣöö di koc jɛ nɔn dee ram mɔ yi nhiam ni wi̱i̱ yɛ nhiam bu liak mɔ. Ram mɔ gui yɛn ɛ te bɛ loŋ wä la raan bä kɛ na kɛɛl. Nɔmɔ ci mi thuɔ̱k ni cuŋ ɛ te. Gar dee na rɔ kua jakä wa cuŋ ɛ yɛ dɔk. Gar ŋu ya wä lɔŋ ni yɛn nɔrɔ bia na puɔl ɛ gar. Anyway, luek rɔɔdu nyɛ ni la mɛth.